vaya a interesar, pero que le interese realmente. ¿Es sexoso? ¿No? Sí, sí es sexoso, pero sobre todo creo que en este momento, si te fijas, la parte baja la tiene larga. Sin embargo, no, sí, la tiene larga, pero no es tan escandaloso como la parte alta. Por lo tanto, a Ernesto D'Alessio va a relacionar el amor y la intimidad sexual con la parte de admirar a la persona. O sea, tiene que haber un vínculo emocional para que él se pueda involucrar. No, después viene Jorge Van Rankin. ¿Alguna vez han visto una letra tan gruesa? O sea, que de verdad que parece que se puede tocarla. Es la intensidad. Pues Jorge Van Rankin es un hombre intenso. Entonces, si tu pareja es tan intenso, es porque tienes que, o sea, no le va a gustar una mujer suavecita y fácil de llevar, no. Le gusta a la gente complicada, le gustan intensas. Y luego va Andrea Legarreta, que sería el yo emocional. Toda esta letra tan emocional y tan redonda,